nýja sem kannski ekki verið í þessari aðstöðu og það eitt atriði í þessu þegar við erum að skrifa sem við erum kannski ekki vanir. Það má sitja, standa, við ákveðum það, en þegar maður er að skrifa, þá horfir maður á spjaldið. Maður skrifar ekki á töfluna nema maður sé beður með það. Maður skrifar ekkert, bara leið á að kasta. Og maður heldur ekki að beygja sig fram en maður sér ekki hvað hann lendir í. Þá bara býður maður rólegur. Það ströngust reglurnar þannig að þú tekur pílurnar úr spjaldinu áður en að skrifa og það bara skýr út. Við erum ekki grjótharðir á þessu hérna. Bara gefa skrifarinn tækifæri að skrifa ef hann er að beygja sig fram eftir að búið að kasta. Svo er Íslandsmót eftir 2 vikur í Reykjavík. Við hvetjum alla til að prófa það. Það er mjög skemmtilegt. Bara sama setup og hér. En það er bara að spila í Reykjavík. Hvað fleira? Já, ég er vantar náttúrulega marga svona af þessu venjulegu. Þannig að ég er í mótstjórn og Dóra. Svo er Gummi með okkur og hann tekur öllum kvöldunum. Það er augljósum ástæðum. Herðu, þá ætlum við að byrja þetta. Það er einn riðill með 8. Það er þröngt hérna. Þeir fá 2 spjöld, en svo síðan aukum við 1 spjald þegar einhver riðill klárast. Þannig að það er aðeins hægara í þeim riðilli. Það sitja 2 hjá í hverjum umferð þar. Síðan erum við með riðlablöðin, við kunnum þetta, nafnið er hér, númerinn er hérna og svíið skrifað. Ef það er einhverja spurningar eða eitthvað kemur upp á, að ég er að kasta eitthvað og ég er klára að kasta og róst nikki í mig, það er mér ekkert að ágera því, þeir eru ekkert að spurna. Þá erum við með gulldeild, að Jónóttur, Friggi, Brynja, Vindi, Jón Sæm, Brynjólfur, Friggi, Adam, Axel, Gunnþór, Jónur, Kristján Örnóls, Kristján Haugs, Árni Gísli. Svo erum við með Silfudeild á spjaldi 12, 11 og 10. Það er Mikael, Einar Helgi, Jón Ólafs, Hörður, Arnþór, Sigur Sölva, Stefán Atli, Þröstur, Sigur Brynjar. Hörður, hvernig? Blaðið hérna. Svo erum við með Bronsdeild, 987 Garðar, Kvöldagsblæðið. Það er Garðar Gísli, Pétur Helgason, Friðjón, Vindi Helga, Birgir Inga, Jón Margeir, Yngvi Þór, Ólafur Dan, Hann. Svo erum við Kópar, þeir eru með 2 spjöld, 5 og 6. Jónas Halldór, Ægir, Runólfur, Halldór Guðmunds, Pétur Helgi, Sævar Guðmunds, Eggert Sigmunds og Arnór Orri. Jónas, greiðum það fyrir mig, kemur upp hérna til smá. Þá er Águr Svan í Járndeild, Einar Gísla, Sigur Helgi, Jafet, Guðmundur, Friðrik Örn og Hákon Freyr. Þeir eru á spjaldi 1 og 2. Húsi Brendi. Svo erum við með stelpunar á spjaldi 3 og 4, Ólef, Dóra, Sunna, Kolla og Freyja.
hérna í 14. Okkar er hérna inn á 15, það var bara fyrir sko. Það er ekki bara vittlust hérna. Já, það er mikið með sigurinn, þetta er flott vörð. Jú. Ekkert að snúa spjaldinu neitt. Það er svona munum kannski. Já, hann er næs. Það komur eftir list. Sem sýnst það. Mér á það búin að velja að tekja. Slappur hérna. Það er minni. Já, það er ekki gott fyrir okkur sko. Kynna bara einhvern góða veginn. Þessi til dæmis fínt, til dæmis bara við og taka þetta.
76. Þátti 6 að 9 hafði ekki, já, það er 4. Það var 39. Ég er ekkert alltaf góður að reikna, sko. Það var rétt. Ég reiknaði þetta yfir. Já, þetta er 7, þetta er 21. Þetta er að vera 40.
Það var ekki með marga fiskar. Nei, maður. Jésús. Það var hálf
Ég tók 26 þreif sem er hlöð. Já, 9 bíl og það hitt ekki eitthvað. Spilum á mikið en. Þetta er tröfðu ekki? Já, Þetta er tröfðu? já, það er náskarður enda. Já, nú er búin, ok. Og splitta þessu. Já, ég sá bara auðvitað meira þjónustu. Já, Það hinni það. það er hinn. Engi biðlistar, viljusíkar. En við veitum þú? Það eru kamera á hvað eitthvað fleiri. Já, já, það er svolítið já. Já, já, já. Það var það fyrst. Grać. Ronald sem byrjar.
að gera þetta allan tíman. Já.
för
Ekki stress. Hver er nummer 4? Hvernig voru ykkur? Aldrei breyk. Vísa.
Blaðinu. Blaðan. Okej, ég er bara klákendur. Já,
Nej. Vem? Die 9 shirt, dit is shirt. Obrigado. Nee, 16 is het.
500 lira.
97.
Það sé ekki alveg snúið þessu spjaldi, sko. Það er ekki átt sem að þannig.
Nákvæmlega, ég var bara þetta. Ekki, eitthvað. Ég mjög átt þetta að vera aftur. Það heita bara ekki. Það byrja inn.
Sí.
bara guðkýrin á leikurinn. Guðkýrin.
Var það 18 ára? Það varstu hér? 12 og geggja 6 að 18. Já.
76 pluss 2. Árni, var ég ekki að lesa það? Ekki að frá Petsu. Við erum næstir og hann að skrifa. Ekki mín. Og ég borði núna þá. Já, til það.
Þetta var först. 48, 68 pluss 8, það er 44. Skapst þig 78. Það getur 78. Hérna 40. 74. Erum við ekki sammála þetta? 76, þetta ekki 48 pluss 28. 68 pluss, já, fyrir 74. Nei, Þetta er svona. Já, það var þetta fyrir leikum. Það er gert. Ég veit ekki hvað þetta gera.
klára þetta bara strax. Já, verði ég fóla. Núna bara. Já.
Fyrir 14.
6. Okej. 19. 15, 14 på.
Já. Ég sé þetta ekki, það þóð ég þessa kýr.
19, já, þú þarf að fara 11 sko. 22 eftir. Tíu til. Ég get að setja inn fyrir þið Já, já. Fyrir, já, fyrir,
komið okkur. Já, og hann var að skrifa þetta fyrir þessu að byrja. Sif. Það taka þetta upp. Það er eftir með Jón Ofni. Þú átti að núna. Það er það. Já. Ok. Jó, það er átt að byrja.
Men hennar var alltaf í 4-0. Frá sko.
137. Yes.
þessu eitthvað neðar. Hanginn er í silfrinu að það var næst.
Hvað Kristján það? Ég ætla að segja það að ef ég ætla að vinna þá Er það ekki búið? Það er lukkur þetta. Ég fann það på det. Mina vinner. Ja. Det är Þú var svona lett undir þessu. jag är faktiskt Ríkar vantar hann landa. det är inte något skapa det.
sem að fara eftir þetta. Hver eru þið? Já, ok. Ok. Já. Fínt sko. Fyrir ekki að getur farið fram með símanum.
Ég hugsa bara ekki ég er búin að hugsa þetta í 30 þú er 63 kannski bara 13 og 89 ég vissi ekki hvað það er. Shit, hvað þetta er ljótt spil. Nei, bara einhverja landspil.
Fjórir. Sveifin eftir sætum sem byrja að skrifa. Það er sjónum minni á mér. Samanlega því. Jú, ég syns það. Það er Jónar. Komum til eina bara. Fyrstu þau. Eitthvað hlýs í því þar. Máttu alveg kíkja, sko. Mamma fór fyrir. Ég var nefnilega.
Fast. Rúlla í næsta bara. Já, það er einu fyrir eftir. Hvað sé ég þá? Nei.
138. Bara 6 stykker. Fallegt.
Fyrirgefðu, var þetta, varst þú hjá því? Já. Já. Not too
20.
83. Bara byrja næst.
Ég er bara klár. Þetta var allar, jú, það er heldur. Hver var fyrir mig? Jón, hann er aðeins nær. Það er góða vilja, sko. En þetta, ég er gaman að kasta. Ég er svo gaman að kasta stafnum. Þetta fyrir það. Gera fyrir þessu. Já, 5 + 10, já.
38.
97. Johnny.
5 held ég. Tíu. Tíu, já.
6. Fyrir leikinn. Sækis.
Hitt var ekki þrefaldan, sko.
með frá kannski frá byrjun. Ég er bara ekki með sko. Það vann ég. Jú, þú mátt gera það ámlega dyggur. Við bara fáum bara eitthvað. Já, þetta er svo fint. Hann sjálfur. Það fyrir hann að búin að ákveða mat. Hann ætlar að búa sig sjálfur til omelettu. Skulum vera hérna svo þá sjáumst við á flóðbana líka. Við erum omelettu. Það er búið til sjálfur. Stúrskjál. Ég skal láta hérna. Brosti alveg. Tekið upp. Takk fyrir því. Má ég það líka? Senda Stefáni. Veistu hvað það er? Það er svo alveg brost. Veistu hvernig þetta er svona? Nei, svo hérna, þau glemdu svo borðið í 2 daga. Á einhver aðeins að drykkum hafna. Á einhver aðeins að drykkum. Á henni hendur svo. September, byrjaði á morgun. Já. Ekki neitt Kristoffer. Nei, það er flottum sem næstum. Jú. Mætti bara vindur. Nei, ég tekið fram hana. En Brynja, Já. Á ég þetta? það kom til að Axel.
Já, þeir voru að fá hérna eftir og þeir voru að hóta á næst. Svo það var hægt að sjá. Já. Fór ekki árið sem mitt són. Ég var ekki eins og spil og ég er ekki með helvitis frá. Ég er alltaf síðastur. Okkur svo. Ég veit það. Þetta er Dóra. Það er mjög svolítið. Meðan ég hitti, hann hittir ekki svona eins og hann var að gera í fyrsta leikinu. Þá hugsaði ég, þá var ég séns að ná honum. En ég meina, kom ég 5-0 sko, já, það var helviti mikið brett. Já, hann er það góður skilur og hann er bara töflaður að maður gera séns út um sko. En ekki eftir þegar það komið 5-0 sko. Nei, ekki þegar hann er að hitta sko. Nei, þá var það frumið sko. Ég held ég hefði tekið hann einn áður á síðasta sko, þegar þá hefði hún kannski bergað það sko. Þú hafði ná einmitt. Já, ég er svona að hugsa það sko.